રિપેરમાડીમાં આવ્યો. રિપેરમાડીમાં બેસ્ટ 24 અવર્સમાં ಸೊಲ್ಯೂಷನ್ આપી દીધું છે. ನೀವು ಮ್ಯಾಕ್ಬುಕ್ಕಲ್ಲಿ ಏನೇನೋ ಇಶ್ಯೂ ಫೇಸ್ ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದೀರಾ, ಆಫ್ ಆಗಿದೆಯಾ, ನಿಮ್ಮ ಮ್ಯಾಕ್ಬುಕ್ಕು ಡೆಡ್ ಆಗಿತ್ತಾ? ಸೊ ನೋಡೋಣ, ಇಂಜೆಕ್ಟ್ ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದೀನಿ, ನೋಡ್ತಾ ಇರ್ಬೋದು ಇಲ್ಲಿ ಯಾವ ರೀತಿ ಆಗಿದೆ ಅಂತ. ಸೊ ಇದು ಶಾರ್ಟ್ ಆಗಿದೆ, ಸೊ ಇದನ್ನು ರೀಪ್ಲೇಸ್ ಮಾಡಬೇಕಾಗತ್ತೆ. ರೀಪ್ಲೇಸ್ ಮಾಡಿ ವರ್ಕ್ ಆಗ್ತಿದೆಯಾ ಚೆಕ್ ಮಾಡೋಣ. Everyone, we have received MacBook A2338. So it was in dead condition. There was a short in the motherboard. We have diagnosed, rectified where is the short, and we have just repaired it. Now everything is in working condition. Sir, your device is ready. Yes, thank you so much. હું બહુ જગ્યાએ ગયો, કોઈ જગ્યાએ મને રિઝોલ્યુશન મળ્યું નહીં. રિપેરમાડીમાં આવ્યો. રિપેરમાડીમાં બેસ્ટ 24 અવર્સમાં સોલ્યુશન આપી દીધું છે. બધી જગ્યાએ બહુ મોંઘું ભાવ હતું, 20,000, 25,000, 30,000. અહીંયા એકદમ સસ્તામાં સસ્તું ભાવ ને ફાસ્ટમાં ફાસ્ટ સોલ્યુશન. થેન્ક યુ સો મચ. Thank you, sir. Thank you for trusting Repairmadi, sir.